Alam abang lapu helo. Menmen alam ke lason ulailo, pini lo social media along haihui ta dolo. Nanglitum ta chini ingtung tugi. Anke nelitum ta justice ke kenangpo. Lasi alam abang e pulo kecheng ke 15 June arni neli bong abang choi che-en nami bojal he. Hem pen barjuilo, adap aphrang nepei aphan chethan kanglo. Amat ningke netum ta nepei abang pudunlo, vangjui bo pulo, o vangjui pai pulo. Anke a-oso abang ke damjuilo. Anke netum abang ta anke o vangjui pulo, arni kangsam an inghonglo. Phone lolo ta nangdengdedetlo. Kopisi soso phone nangdengdedet ma pu jalo he. Le-etlo ne, lele ne pu jalo. Amat ke ajirpi atum aphan si parjulo. Oi, nangtum namta pen chingkilong ma, netum aphan phone nangdengde ti pu jalo. Amat ningke, o chingkilong, Diphu si do tangho pu jalo. Anke Diphu si do pulo, o to pu jalo, anke netum ta call bomlo, nang receive se a-oso. Ke belek arni ke, anke angko 16 arni he. 16 arni, arni kangsam along alang a-status theklonglo, ajirpo atum pen KFC dam ajalo he. Anke lason pini along ke Diphu si do pu jalo, anke alang shopping hai ta kori lang, Vishal along shopping korilo. Anke lasi adak netum ke Diphu si dobom pu jalo, a-oso jeneba nangchethan haihelo ajatlo pu lahenlo si phone nangdeng haihedet tahai pu jalo he. Ajirpi jirpo atum along si dosi donrap hem sitame damde pu jalo. Amat ke non goithoi ke netum ta arlo arlo pen ke chiri bomlo. Nani tong katun ma ajat ma pulo, anke goithoi ke anke netum ta chiri bom chiri bom thang apini ta longledetlo. Amat ningke last goithoi ke Samelangso along, athana along FIR pilo, missing complaint pini damlo. Son son son, ne bong son pen, la-an arni pen longle pu jalo, anke police OC atum ta vanglo, anke nang investigate pilo, anke nangthanlo, la kopipi ahormu si alang kecheponlo pini lo lahai he. Jewelry hai lason do ma pini ma identification aphan nangkinilo he. Amat ningke alang angko aphi vangthulo, OC sir angko vangthulo, o Nagaon along June 15 pen tangho pulote lason son a-case do, lasi nangtum chedamtha, che-identify damtha, nangtum kopi ma nangthan ahormu an ke chemili-et pu jalo. Anke netum loge lok atumi damphitlo, atuve chelelo, arni kangsam si nangthan mati. Anke chelelo, dak chelang damlo, charju damlo, sir atum pen chingkilo jalo, anke kalang pinaklo. Kalang pinak pusitame angko arji ke ding-olo. Sitame netum abang a-body abang elongledetlo. Komatne Pinky Das tangho Roha pen. Halasi, halatum si cheklem pondet, halatum ta thik ne bong ason thakthak arta pinilo he. Missing case do jalo halatum ta. Asopi chitin amat pondet. Sitame halatum abang ta arnan lek haihui abang ke a-doubt dolo he. Sitame jirpi jirpo angbong ke chepachoi pon pu jalo. Amat ningke halatum ta pondetlo, cremation koridetlo. Anke netum abang ke ajat ta chelongledetlo. Anke lasi kosonsi Nagaon an ta kelerok ma pu jalo, hodai damde le pu jalo. Anke lasi laso apot abang netum ta chini ingtungduk lasi. Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap nangchetongduntha. Tuliram sir ta lo, Hemanta sir ta lo, nangcherapdunpo pusi choningrilo. Thank you. মাধ্যমৰ সংবাদদাতাসকলকো আমি আদৰণি জনাইছোঁ যে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি সহায় পাম বুলি। আমাৰ ভতিজী, আমাৰ এই ছোৱালী যোৱা 15 জুনৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। এই সংক্ৰান্তত আমি মিচিং লেটাৰ দিওঁতে অলপ পলম হৈছে, এইটো আমি ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। এই ক্ষেত্ৰত আমি যোৱা 16 জুলাই চামিলাংচ' আৰক্ষী বিষয়ালৈ এই ক্ষেত্ৰত আমি ইনফৰমেশ্যন দিছোঁ, মিচিং লেটাৰ দি আহিলোঁ। সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁ ক'লে যে আমি ৰাতিৰ ভিতৰত যিকোনো এটা পদক্ষেপ ল'ম। এই পদক্ষেপৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁ পাছপৰ্ট বিচাৰিছিল, পাছপৰ্ট দিলোঁ। পাছপৰ্ট দিয়াৰ পিছত তেওঁ আশা এটা দিলে যে আমি যিকোনো এটা বিহিত ব্যৱস্থা লোৱাৰ কাৰণে আমি পদক্ষেপ ল'ম। এই হিচাপত এক ৰাতি যোৱাৰ পিছত প্ৰথম, দ্বিতীয় দিনাখন তেওঁ আৰক্ষী বিষয়াই তেওঁ নিজে আহিলে, আহি পেলাই ক'লে যে নগাঁৱত এই মৃতদেহ এটা পাইছে, আপোনালোকে চিনাক্তকৰণৰ কাৰণে তাত গৈ আহক। এই হিচাপে আমি পৰিয়ালসহ গ'লোঁ আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাহঁতে তেওঁলোকেও গৈছিল আমাৰ লগত। যোৱাৰ পিছত আমি তাত দেখিলোঁ যে সম্পূৰ্ণ ষ্ট্ৰাকচাৰ, যিবিলাক বডি ষ্ট্ৰাকচাৰ যিখিনি আমাৰ বুলি দাবী কৰিছোঁ, সেইখিনি সম্পূৰ্ণৰূপে আছে। এই ক্ষেত্ৰত আমি পুনৰবাৰ দাবী কৰিছোঁ, এইটো আমাৰেই। গতিকে কোনো এটা সৎকাৰ কৰি দিয়াটো এইটো কোনো গ্ৰহণযোগ্য নহয়। যি কি নহওক, আৰক্ষী ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়া এই ক্ষেত্ৰত আমাক এটা আশাও দিছে আৰু তেওঁলোককো আমি ভুল বুলি ধাৰণা নকৰোঁ, তথাপিও তেওঁলোকে আশা দিছে যে আমি দুদিন এদিনৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ বিহিত ব্যৱস্থা ল'ম। এই ক্ষেত্ৰত আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয়, কি নাম আছিলে পাহৰিলোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰকো আমি পুনৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ যে এই সংক্ৰান্তত বিহিত ব্যৱস্থা লয়। Thank you. Uho, netum hadak pen abang chinidetlo, lapen nangtum abang missing report pipedet abang chinidetlo. Si big question mark lake mayok chini. E dead body nangtum chelongle set pute itum abang humeme alamlo. Lasi Team Karbi Anglong mate Council kachari atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan dak pensi kepachinilo je labangso a-case abang sensitive. Lasi nangtum jakong kedo, bidi kedo atum, Assam Sorkar aphan nanglitum a-pressure kipi abang ahiring tangrakre pute labangso case abang a-culprit non anta kepathivek atum aphan alangtum nep thekdedetji. Lasi alanglitum hadak pensi isi pen abang confirm nangthanlo je lake murder pu. Ke rape lone, kopi lone, sitame murder pu anchotlo, atum ta exactly nangthan haidetlo, sitame lake rape ta dothai lake. Itum confirm alam. Lasi isi pachini alam abangke, non abangke, nelitum song ahin pen abangke la-anchotlo. A-family pen nang ahin le pachethanlo na.